Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Happy Chandra yang berkiprah sebagai MC Istana Negara Republik Indonesia dan juga TV Voice Over. Bangga bisa mengenal kampus LP3I yang ada di Pekanbaru, dan saya akan hadir di acara webinar seminar online bersama LP3I Pekanbaru pada tanggal 15 Mei 2020, dan kita akan standby dari jam 16.00 sampai jelang buka puasa. Yuk kita ngabuburit bersama saya Happy Chandra akan membuka segmen trik-trik dan juga sukses di usia muda bersama saya Happy Chandra. Sukses untuk LP3I Pekanbaru. Barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.